Toule ansam. Toule. Savedir pa zis lafime ki koupe? Non, pa zis lafime ki koupe, me osi kelke brilir, zot inn sibir bann brilir sir lekor. E ti ena ankor vivan kan zot ti vini? Ah ben non, nou pa kapav, nou pa'nn trouv personn pa ti vivan. Kan nou trouv, non, nou pa'nn trouv personn vivan. Donk, kan nou rantre, sete vreman, ou dir, oh, ti lakse ti difisil, me zis seki nou kone, bann travayer ki ti la, inn dir nou, bann dimoun la, zot inn tann bann la pe kriye, e kan nou rantre, nou pa'nn tann okenn dimoun pe kriye, me nou pa kone ki ena. Lekoz insandi kwa? Bann simik, bann zafer simik, se kwa? Me non, kouma dir, nou ankor pe investigate lor la. Nou ankor pe fer investigasion pou nou kone exakteman ki koz linsandi la. Non, nou pa kapav dir plastik, me nou bizin al a lorizinn, parski pou nou, nou osi, nou pe res enn tipe, nou pe get tou sa, parski vites ki dife la inn ale, e ki bann dimoun la pa'nn kapav sorti, tousala, li bizin investigate pou nou kapav dir, hein. Wi, ben, enn premie konsta, se ki le batiman inn konpletman, la 51 inn konpletman detrir par lafime avek dife, e ki malerezman, inn ena trwa personn ki inn peri dan linsandi la, enn madam avek de misie. E osito ki le ponpie inn arive, batiman la ti konpletman smoke log, e ti ena dife a linteryer. Nou'nn fer le tou, sekirite inn inform nou ki ti ena trwa dimoun a linteryer. Nou'nn met tou nou zefor pou al trouv sa trwa dimoun la. Me malerezman, batiman la ti kouma enn labirint. Kan ponpie inn rantre, inn gagn difikilte pou gagn bann akse pou ariv ziska kot bann dimoun la ti ete. Nou'nn esey tou. E dayer, nou'nn mobiliz lastasion de Port-Louis, Coromandel, Curepipe e mem le Special Operation Division inn vini pou vinn donn koudme pou kapav tir sa bann dimoun la. E osi, nou ena kat sekter kot nou travay, hein. Nou travay, nou pa'nn travay lor defansiv, nou travay lor ofansiv, nou rant dan batiman la. A enn serten moman, nou ti ena apepre enn vintenn de ponpie avek zot bann lekipman de breathing apparatus respiratwar ki ti an linteryer de batiman, ti pe rod sa bann dimoun. Apar sa trwa personn la, eski ti ena ankor blese la, ki gravman blese a linteryer? Non, pa ti ena personn dan batiman la, seki nou'nn aprann kan nou'nn arive, seki ti ena zis trwa dimoun, sekirite inn inform nou ti ena trwa dimoun, sa trwa dimoun la, aparaman, zot ti fer overtime. Tou bann lezot dimoun ti fini ale, parski 5 er, tou bann dimoun inn ale. E lakoz de linsandi, eski... Lakoz de linsandi, bon, nou ankor pe fer investigasion, me parski nou bizin fer enn investigasion inpe profon, parski vi lanpler sa dife la dan enn tigit letan, ebe, nou bizin kone vreman ki kapav inn fer sa, hein. E kouma nou kone, Lab 51, zot prodwir bann pano piblisiter, hein. Alor, ena bann prodwi flamab ki zot servi, bann plastik, mem tiner, lesans, e pa lesans, me lapintir, me vwala enn tipe. Me kouma mo dir ou, dife la, li'nn al vit, e se sa ki nou inkiet enn tipe. A se stad, eski... Ah ben, bon, nou pa kapav, kan nou, nou'nn arive, ti ena, nou kapav dir, dife la ti'nn fini spread, hein. Alor, ti ena de trwa fwaye, parski bon, batiman la deza, li ena bann floor ki an bwa, e tousala inn kontribie ki dife la al ase vit. Eski inn metrize dife la, la? Dife la, li'nn fini metrize depi bien boner, e avan mem ki nou tir bann lekor, bann dife ti'nn fini metrize. La, ponpie pou kontign travay lor debri, petet ankor enn 3 er tan, 4 er tan, pou bizin kontign travay lor bann debri ki pa termine. A se stad, eski ou kapav dir nou si sa batiman la ena so fire certificate ou pa? E aparaman, mo pa kapav dir mintnan si li ena so fire certificate. Selman mo kone ki avan li ti ena so fire certificate, mo panse, me avek nouvo lalwa kot ti bizin renouvle sertifika, mo pa kone si zot inn fer sa prosedir la, me tousala nou pou verifie demin.